Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш каччи Хусанта иртекен тӗнче чемпионатне хутшӑнать. Вӑл ветерансем хушшинчи тупӑшура ӑмӑртӗ. Больницӑра меллӗ те пулмалла. Халӗ интернет урлӑ тухтӑр патне ҫырӑнма ҫеҫ мар, эмел хакне пӗлме те пулать. Ача сачӗсем тӑваҫҫӗ, киввисене ҫӗнетеҫҫӗ. Тӗпрен юсанине пула Шупашкарта хушма 320 вырӑн йӗркеленӗ. Кӑларӑма уй-хир хыпарӗсенчен пуҫлар. Паян республикӑра 29 000 ытла гектар ҫинче тыр-пул вырнӑ. Вӑтамран кашни гектартан 20 центнер. Шупашкар, Вӑрнар тата Элӗк районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 25-26 центнер. Шӑмӑршӑ районӗнче тыр-пулӑн 24, Комсомольски районӗнче тата Елчӗк районӗнче 17 процентне вырса кӗртнӗ. Республикипе илсессӗн талӑкра 8000 гектар ҫапса кӗртеҫҫӗ. Пӳлмесене 50 000 тонна тыр-пул кӗнӗ. Куславкка, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри тата Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫӗрулми тата пахча-ҫимӗҫ пуҫтарма пуҫланӑ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха чылайӑшӗ больницӑна тӗрӗсленме мар, сипленме ҫеҫ ҫӳретчӗ. Паян медицина тытӑмӗ шӑпах профилактикӑна мала хурать. Чире маларах тупса сиплесен тулли пурнӑҫпа пурӑнас шанӑҫ ытларах. Ҫынсем больницӑна куллен ҫӳреччӗр тесен вара вӗсене лайӑх кӑмӑлпа кӗтсе илмелле тата тухтӑр патне хӑвӑртрах лекме май туса памалла. Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча больници 1945 ҫулта уҫӑлнӑ. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫутӑ та хӑтлӑ сиплев учрежденине пӗчӗк пациентсем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем валли кунта вылямалли кӗтес уйӑрнӑ, стенасене мультфильмсенчи геройсен сӑнӗсемпе илемлетнӗ. Коридорсенче телевизорсем вырнаҫтарнӑ. Кунта килекенсем сывӑ пурнӑҫ йӗркипе паллаштаракан видеороликсене пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ачасене кӑкӑр ӗмӗртмелли ятарлӑ пӳлӗмсем уҫма тата кунта вырнаҫнӑ бассейнсене тӗпрен юсаса хута яма палӑртнӑ. Паян Раҫҫейри чи лайӑх виҫӗ больница шутне кӗнӗ вӑл. Хаклавҫӑсем 80 регионти пин ытла поликлиникӑна тишкернӗ. Вӗсем больницӑра шӑпах меллӗ пулнине мала хунӑ. Калӑпӑр, электронлӑ регистратура ӗҫлеме пуҫлани вӑхӑта перекетлеме те, кирлӗ вӑхӑтра тухтӑр патне лекме те май парать. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫак мелпе пине яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Анчах кун пек майпа ҫырӑннисенчен 20 проценчӗ тухтӑр патне килмест-мӗн. Медицина ӗҫченӗсем ку ҫитменлӗхрен хӑтӑлмалли май тупнӑ. Пирӗн больницӑра ҫӗнӗлӗх пур. Пӗр кун хушши киличчен ҫырнӑ пациентсем патне СМС-оповещени килет. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници Чӑваш Республикинчи чи пысӑк сиплев учрежденийӗсенчен пӗри. 97 000 ҫынна паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет вӑл. 2000 ытла медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать кунта. Больницӑра пациентсене ыр кӑмӑлпа кӗтсе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Канмалли вырӑнсем йӗркеленӗ, кӑмӑллӑ музыка янӑрать. Поликлиника регистратурӑран пуҫланать республика шайӗнчи конкурсра пӗрремӗш клиника больници пысӑк балсем пухса ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Ҫак больницӑра пӗрлӗхлӗ колл-центр та вырнаҫнӑ. Электронлӑ регистратурӑпа усӑ курма пӗлмесен 26 03 03 номерпе шӑнкӑравласа тухтӑр патне ҫырӑнма пулать е пӗр-пӗр сиплев учрежденийӗн адресне е врачсен ӗҫ графикне пӗлме май пур. Кунсерен колл-центра 900 ытла ҫын шӑнкӑравлать. Кӗтмелли вӑхӑт вӑтамран 30 ҫеккунтпа танлашать. Так как век информационных технологий, питӗ интересно, питӗ килӗшет. Особенно килӗшет, когда ҫынсене пулӑшан, вӗсем сана сӑмахпа, кулӑпа кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗтӗм больницӑсем ҫырӑнма пултараҫҫӗ терапевт патне, узкий специалист, стоматологсем патне, акушер-гинеколог, педиатрсем патне. Медицина тытӑмӗнчи тепӗр ҫӗнӗлӗх – спутник-сервис. Медпӑнчӑ Спутник.ру сайта кӗрсе кашниех ҫывӑхри аптекӑсенче ку е вӑл эмел пуррине пӗлме тата тӗрлӗ аптекӑри хаксене танлаштарма пултарать. Хальлӗхе шырав тытӑмне республикӑри виҫӗ пысӑк аптека сечӗ кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Раҫҫей Следстви комитечӗн ӗҫченӗсене ҫынсем ытларах шанма пуҫланӑ. Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӑнчӑ лартман, вӗҫне-хӗрне ҫитермен пӗр ӗҫ те хӑварман. Ведомство коллегийӗн анлӑ канашлӑвне Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Следстви комитечӗнче вӑй хуракансем тӗрлӗ пӑтӑрмахсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче яваплӑ ӗҫсене тишкерекен ятарлӑ пайсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ пӗчӗкленнӗ. Ҫак вӑхӑтри пӗлтӗрхи кӑтартусемпе танлаштарсан преступленисен йышӗ 11% ӳснӗ. Мӗншӗн тесен вӑрласа ҫаратнӑ тата ҫапӑҫнӑ тӗслӗхсем самай пулнӑ. Пине яхӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, ҫиччӗрӗшне сӳтсе явнӑ. Тепӗр хут тишкермелли ӗҫсем виҫӗ хут сахалланнӑ. Йӗрке хуралҫинче вӑй хуракан пур ведомство тӑрӑшнипе преступленисене сӳтсе явасси. 23% ӳснӗ. Вӗсен шутӗнче уголовлӑ тата коррупци ӗҫӗсен тӗслӗхӗсем. Ҫак кӑтарту 100%-па танлашать. Следстви комитетӗнчи пӗр ҫын пуҫне кашни уйӑхра преступлени ҫинчен хыпарласа пӗлтерекенсем 9 тӗслӗхрен 11 таран ӳснӗ. Саккун йӗркине пӑсакансем пурлӑхне 23 миллион тенкӗлӗх туртса илнӗ. Коррупципе кӗрешсе Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем республика бюджетне 271 миллион тенкӗ тавӑрнӑ. Ытларах ҫак тӗслӗхсем ҫӗр уйӑрса панӑ май патшалӑх ирттерекен аукционсенче тата бюджет укҫине усӑ курнӑ чухне тӗл пулаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Следстви комитечӗн чи хастар ӗҫченӗсене чысларӗ. Следстви комитечӗн ӗҫне анлӑн ҫутатакан массӑллӑ информаци хатӗрӗсен журналисчӗсене саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Ачасене тӗрӗс воспитани парасси, сывӑ ӳстересси чи пӗлтерӗшли. Шупашкарти Кӑнтӑр поселокӗнчи юхӑннӑ ача садне юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Темиҫе ҫулнӑ тӑсӑлнӑ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма патшалӑх программи пулӑшать. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн 2016 ҫул тӗлне 3-7 ҫулсенчи шӑпӑрлансене 100 проценчӗпех ача сачӗсемпе тивӗҫтермелле. Единая Россия партин «Ача сачӗсем ачасене» проектпа килӗшӳллӗн регионсенче ҫӗнӗ ача сачӗсем хӑпартаҫҫӗ, киввисене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. 2013 ҫултанпа Шупашкар хули шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсене юсаса ҫӗнетес федераци программине хутшӑнать. Ҫӗршыври экономика лару-тӑрӑвне шута илсе ҫак проекта пурнӑҫлама кӑҫал тӗп хулана 32 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хулари юхӑннӑ ача пахчисене юсаса ҫӗнетсен тата 320 хушма вырӑн йӗркеленмелле. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн Кӑнтӑр поселокӗнчи 15-мӗш ача сачӗн сӑн-сӑпачӗ тӗлӗнмелле лайӑх енне улшӑнса пырать. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерӗ. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пулӗ. Чи кирли вара столовӑйра тутлӑ та техӗмлӗ апат пӗҫерме ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Кунашкал ҫӗнӗлӗхе шӑпӑрлансем ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗсем те тахҫанах кӗтнӗ. Кунта эпир савӑнсах ҫӳретпӗр. Мӗншӗн тесен кашни ир кунта пире хӑйӗн ӗҫне ӑнланса ӗҫлекен ырӑ кӑмӑллӑ воспитатель ӑшӑ та ҫемҫе кулӑпа кӗтсе илет. Эпир ачасене ним хӑрамасӑр ҫирӗп алла парса хӑваратпӑр. Садикре ҫакӑн пек пысӑк ремонт пуҫланни пире савӑнтарса кӑна тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра эпир хамӑр ачасемпе пархатарлӑ туйӑмпа уҫӑ та таса, хитре те килӗшӳллӗ садике килессе шансах тӑратпӑр. Шупашкарти Кӑнтӑр поселокӗнчи ача садне юсама бюджетран 5 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн ача пахчинче тата 50 вырӑн йӗркеленмелле. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗ авӑн уйӑхӗнче шӑпӑрлансене унчченхи йӗркепех йышӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Шупашкарта этнопарк строительстви малалла пырать. Амазони этнокомплексра юратакансен лапамне тума пуҫланӑ. Ҫемье ҫавӑракансем малашне мӑшӑрлану керменӗ хыҫӗнчи илемлӗ вырӑнпа киленме ҫеҫ мар, унта сӑн ӳкерӗнме те пултарӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫине тӑрсах юханшыв патне аннӑ ҫӗрте юратакансен картлашкине ӑсталама пуҫланӑ. Чӑваш Ен этнокомплексра хӑнасене йышӑнма, кӗлеткене пиҫӗхтерме, тӗрлӗ вӑйӑра вӑхӑта хаваслӑ ирттерме пулӗ. М7 трасса ҫинче Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче ҫине-ҫинех авари пулать. Сӑлтавӗ ялан тенӗ пекех пӗр. Транспорт хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухни. Утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ВАЗ 2109 автомобильпе пыракан водитель хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнӑ та МАЗпа ҫапӑннӑ. Пӑтӑрмахра 19 ҫулхи хӗр вырӑнтах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн виҫӗ тантӑшӗ вӑйлӑ аманнипе Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине лекнӗ. Пурте вӗсем Пушкӑрт Республикин Ӗпхӳ хулинчен. Ӗнер 15 сехетре Ҫӗрпӳ ҫулӗ ҫинчех тепӗр пысӑк авари пулнӑ. Hyundai Solaris водителӗ хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнӑ та ДАФ фурӑпа ҫапӑннӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хыҫра килекен Мерседес Hyundai Solaris-а пырса ҫапӑннӑ. Аварире ҫӑмӑл автомобильре ларакан виҫӗ ҫын шар курнӑ. 23 ҫулхи водитель реанимацие, унӑн 19 ҫулхи мӑшӑрӗ нейрохирурги уйрӑмне лекнӗ. Вӗсен ҫичӗ уйӑхри ачи вара хыҫалти ача ларкӑчӗ ҫинче пынӑскер, анчах ҫыхӑнманскер, авари вӑхӑтӗнче малти чӳречерен тухса ӳкнӗ. Телее, вӑл хытах аманман, чӗрӗ юлнӑ. Чӑваш Енри уголовлӑ шырав ушкӑнӗ юнашар регионти икӗ арҫынна тытса чарнӑ. Вӗсем ҫын пурлӑхне хапсӑннӑ, пурӗ сакӑр тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Пӗрлехи тӑкак 65 пин тенкӗ. Уҫӑ выртакан ӗҫ пӳлӗмӗсене кӗрсе унта ӗҫлекенсен япалисемпе укҫи-тенкисене илсе тухса кайнӑ. Ҫак йӗркепе икӗ кун хушшинче Шупашкарти тӗрлӗ организацисемпе учрежденисенче тӑрӑшакансене ҫаратнӑ. Полици уйрӑмӗсене шар куракансем пӗрин хыҫҫӑн тепри заявлени ҫырма килнӗ. Йӗрке пӑсакансене тытса чарма кӗске вӑхӑтра преступление хирӗҫ кӗрешекен мероприятисем йӗркеленӗ. Видеосӑнав камерисем тӑрӑх хура ӗҫ пурнӑҫлакансене палӑртнӑ. Ҫапла майпа преступлени тунӑ тесе шутлакан ҫынсен «Мазда» маркӑллӑ автомашинине Кӳкеҫ поселокӗнче тытса чарнӑ. Водительпе пассажира ҫывӑхри полици уйрӑмне ҫитернӗ, руль умӗнчи Чулхула ҫынни пулнӑ. Оперативниксем пӗлтернӗ тӑрӑх, автомашина багажникӗнче карас телефонсем, инкек тӳсекенсен докуменчӗсем тата ытти хаклӑ япаласем тупнӑ. Йӗрке пӑсакансенчен пӗри Челябинск облаҫӗнчен 37 ҫулхи арҫын. Вӑл ҫынна вӗлернӗшӗн пуш уйӑхӗнчен федераци шыравӗнче шутланнӑ. ШӖМ ӗҫченӗсем Челябинск облаҫӗнчи ӗҫтешӗсене пӗлтернӗ. Халӗ следстви пырать, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Донбасс халӗ карттӑ ҫинчи чи хӗрӳ вырӑнсенчен пӗри. Унта 50 пине яхӑн ҫын вилнӗ. Вӗсенчен пинӗшӗ ачасем. Донецк тата Луганск облаҫӗсенче паян та лӑпкӑ мар. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ мирлӗ халӑха пиртен кашниех пулӑшма пултарать. Шупашкарта та гуманитари пункчӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Республикӑн тӗп хулинче пӗтӗмпе 26 пункт ӗҫлет. Вӗсене халӑх пыма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак арҫын акци пирки илтсенех сахӑр тата пӑсӑлман ытти апат-ҫимӗҫ илсе килнӗ. Палаткӑсенче ӗҫлекен волонтерсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑшӗ-пӗри акци пирки ыйтса пӗлет те тӳрех лавккана чупать. Сӑлтавӗ те пысӑк. Раҫҫейри чылай ҫемьен Украинӑра е тӑванӗсем, е паллаканӗсем пур. Пункт ӗҫлеме пуҫласанах кунта ҫӗре яхӑн ҫын пынӑ. Василиса Пайгильдина волонтер пӗлтернӗ тӑрӑх, пунктра апат-ҫимӗҫе, гигиена тата шкул таварне йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ача-пӑча валли подгузниксем, кӗпе-тумтир, апат-ҫимӗҫ ҫителӗксӗр. Пулӑшу кӳнӗ кашни ҫынах паллӑ параҫҫӗ. Гуманитари пункчӗсем вунӑ сехетрен ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ те каҫхи саккӑрчченех тавар йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарта пуҫтарнӑ кашни япаланах Украинӑн кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районне ӑсатӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвне Донбаса Раҫҫей МЧС колонни ҫитерӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Игорь Зверев. Ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта сусӑрсем хушшинче ҫуллахи спартакиада иртет. Раҫҫейри 48 регионтан 2000 ытла ҫын килмелле унта. Нерв параличӗпе аптӑракансем, япӑх куракансемпе илтменнисем, хусканупа тӗрев аппарачӗ ӗҫлеменнипе сусӑрланнисем ишсе, чупса, сӗтелҫи теннисла выляса ӑмӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех программӑра дзюдо, бочча, голбол тата велоӑмӑрту. Кӑҫал пӗрремӗш хут спартакиадӑна ӑс-тӑн енчен хавшак ҫамрӑксем хутшӑнӗҫ. Хӑнасемпе спортсменсене куҫса ҫӳреме, транспорта кӗме меллӗрех пултӑр тесе волонтерсен ушкӑнне йӗркелеме йышӑннӑ. Пурӗ 100 ытла волонтер кирлӗ. Уйрӑмах студентсене хапӑл йӗркелӳҫӗсем. Шупашкарти волонтерсен центрӗн ВКонтакте сайтри страницинче кашниех заявка хӑварма пултарать. Чӑваш спортсменӗ вара Хусанта вӑй виҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче унта шыври спорт тӗсӗсен тӗнчери 16-мӗш чемпионачӗ старт илчӗ. Унта 190 ҫӗршыври 2000 ытла спортсмен хутшӑнӗ. Кунашкал ӑмӑрту Раҫҫейре пӗрремӗш хут иртет. Андрей Горьянов пожарнӑй пулса ӗҫлет. Мастерс ушкӑнра 50 метр тӑрӑшшӗ ишме хатӗрленет вӑл. Ҫак ӑмӑртӑва спорт ветеранӗсем тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем хутшӑнаҫҫӗ. Андрей ачаранпах пожарнӑй пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫӑлавҫӑ ӗҫӗ чи кӑткӑс та яваплисенчен пӗри пулнине вӑл пӗчӗкренех пӗлнӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ хӑрушлӑха лекме пултарассине пӑхмасӑр инкекри ҫынсене пулӑшма чӑн малтан ҫитме хатӗр вӑл. Ҫак паха енсем вара кашни спортсменӑн пулмалла тет спорт мастерӗ. Спортсмен пурнӑҫӗ вӗҫленми тренировка теҫҫӗ. Халӗ Андрей хӑйӗн тренерӗпе тӗнче чемпионатне ҫине тӑрса хатӗрленет. Пысӑк ӑсталӑх тата ҫирӗп тӗллев ӑна ҫӗнтерӳ патне талпӑнма вӑй парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.